Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, kembali lagi di channel Mutika Official. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Terima kasih buat teman-teman yang udah klik dan subscribe channel ini. Bagi yang belum, jangan lupa di subscribe dulu untuk mendukung channel ini supaya lebih berkembang lagi. Dan jangan lupa tekan lonceng notifikasinya untuk mendapatkan video-video terbaru. Oke, di video kali ini aku mau membuat obat batuk herbal dari bunga belimbing uluh. Gimana caranya? Yuk nonton terus sampai dengan selesai. Jadi ini pohon belimbingnya ada di depan rumah dan ini ditanam sama suami di dalam pot ya teman-teman, gak langsung di tanah. Dan pohon belimbingnya juga udah mulai berbuah dan ini udah kesekian kali. Kebetulan ini aku mau mengambil bunganya buat aku bikin ramuan obat batuk herbal ya teman-teman. Nah ini sekalian juga aku ambil daunnya, tapi yang paling muda atau yang di ujungnya. Aku bikin obat batuk ini karena anak-anak lagi pada batuk dan mereka udah sempat minum obat belum sembuh, akhirnya aku nemu resep ini. Nah ini dia bunga belimbingnya yang aku petik tadi. Kemudian ini aku siapkan juga gula batu. Terus aku campur juga daun muda belimbingnya. Kalau kita nggak mau pakai juga nggak apa-apa. Kemudian bunga dan daunnya ini kita cuci terlebih dahulu. Setelah itu kita siapkan wadah untuk kita rebus airnya. Airnya sekitar 100 atau 200 ml, itu tergantung dari bunganya juga, kita kira-kira saja. Lalu ini aku masukkan bunga belimbingnya beserta daun juga. Boleh dikasih buahnya juga yang kecil-kecil. Kemudian gula batu. Kita tunggu sampai mendidih dan menyusut airnya sampai juga berwarna kemerahan. Nah ini udah mulai kelihatan merah ya. Aku coba aduk dulu, tuh kan sudah mulai keluar warna merahnya. Itu teman-teman, kita tunggu lagi sampai susut airnya dan bunganya sampai layu. Kira-kira begini ya teman-teman. Nah ini udah susut airnya, warna juga udah merah banget ya. Jadi udah bisa kita matikan. Kemudian ini aku saring ke dalam gelas dan siap diminum oleh De Mariam sama kakaknya. Oke, jadi sekian dulu video kali ini. Semoga bermanfaat ya teman-teman. See you on the next video. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.